Hey guys, lamsugun norok jotona ani khupui kogya YouTube channel. Hello guys, bahai tong lamsugun norok jotona ani ketal lui khumo phuinai video. Hello dol rok lamsugun norok jotona bui khumo kre YouTube channel. Thut amurok tamroi tong khano ani subscriber rok no lamsung hangkang ke am haike lamsugya. Ani subscriber no am haike lamsuk hangkang ke borok tise jole jago. Ani subscriber no lamsung hangkang ke ikko. Oi dol rok bahai tong kahamda dol rong ke norok no jotono no lamsogo khabai khubai ke tini ani okkatal video ke sing tini ob video ni bising tei nailai nai ta khikrogo yong kalaijak sagori kre yago yong kalaijak ri khogoi phunungnai chela nai thok amo hai borok rok bai malai kok salai nai ta dol rong ke tini ob video ni bising te dol rok abagi norok bo ob video no paya sak jora nai tong di do Kati lambara, kuba lambara, shaki kobara, ota shaki kobara. Nini maya jalo ang dulye tuha. Akon abuba ang sinai neble momo ni khikrok naina hane serious ke video nai tongma jaro sidda momo khikrok khitat rohok hangke nini phone rok de klai tongjak jani nungbo momo ni am hai video no naye tai askal saksi momo tamo angi tong sai deman social media phaye sasta malaika sasta urphi jabet se angi tongsio tabuke Anu kisah kena komen kaya ni kislang kotor, ni kislang kotor. Iya ni kislang kotor na kislang thase bai mukang nai mang kita ri dekan kena ajakan thima tangan sai. Akon nin khikrok kotor banang kotor na hanjak sinai ble abun tei banang tam jole no tai ningbo nini o khikrok mang se focus klai video snamai tongo ke camera nini a khikrok mang se focus khaijak ke ba nang hanjak sinai ta tai sinini o followers rok bani khikrok no mang nai ne bagi se no follow khayo tai hit ka jagai no khikrok kotor nei comment khai maritam gana o maya phano abun banang tam jol jakhno O tai ke sang tak sinai jak ble ani seksi momo no nang babu puro no khasaka sogoi tongkha no tola phaidi tam saka tongoi ba naiklai kok sai tong no tola phai kok sadi nini khikro rok video sanam jang nu khangke kisale bkha santi ongo nini o khikro no naye tola phai video sanam phaisiri nini khikro no phunu phaisiri Khada dol ro ang saya da bo sasta urphi jabe hne pheba urphi medam le ajaga bini khikro no tuda phunuka boke tongjagi maya bini o khikrok yong klaijak no koloi ma phunugo no tai se dol rok botabuk je kanai tongmani paper bo jaga mani phai saide man tini sarigo ang Bisramganj bazaro juta kaisa 150 taka rui paipro paper kaisa mama se abuna ang paper khibir ka juta kai phaika abun che bo khosai tui phaiye video sanam tongphayo tai se am sugwai thagya dol rok ani nok flasta khaijangnai tongo nei bazaro thangai jal kaisa paithui phaima bo abunu bo khogoi nai su tum tara bajia kailaru mainaya lampe ke sengkara se kher ke ta kher ma bai thir ke ma to naya malai nei na relai nei na ko morong ni bagi hengang ke kanjak nai risi kre as ke khairok ma singja buini yam thai kan tha lamo khiklai jak abrong no phano kholoi tui phaise borok kanai video sana ma tongo naila Shalk chang tini reshana. Shal kolong chumui pirshana. Shalk chang. O ma selanai thongmon in tam musamung hno nini o musamung ron nugei sal kesang phanse sal kutungi ma thangsio tam bagi ke nang tabuk je tukuk tongmon tei nang ajaga no setui ria da sati bose oro tuiye setui rei phaitire se sal kesang ne video sanam tongti male Nini mukhang bai busak bai nai khangke nang koborno no solong ke ba nang koborno hanjak sinai ta nang abon da dukhu nangjak tong hno tui rogo thangi video sanam tongna nang nang dukhu nangjak ge nogono sanam man ble aborok ba dol ro hangke tini video aro no pairi siwana video no bahai nangjak kisa comment khlai sanan ta pogdi jodi video no chajagi tong hangke kaisa like khai kelang nita and norok channel lo first time ketal phai tong hangke channel lo bo kaisa subscribe khai kelang di tang bagi hingke ani oro am hai video no daily no nugai manai daily nugai maya phana wigo kaisa le nugai manai abagi norok subscribe khaiye notification bo all jaga set khai tonita hingke dol rok malai phiana tai ketal video bising tei bye Tripura ai blog 2